duhamagare madamu wanje urebe Genda unzanire duhamagare isenge. madamu wanje God have mercy upon us. mwagize iki ariko bikaba by'ikiki Urashize none. Data. Mani rero muri iyi minsi bisigaye byarajaguye. Agashwingi. N'ingo zo mu rugo usanga imirire bitoroshye ewana. wabyihoreye wa mugabo we ko ibintu byakaze uzi ibibazo ubugeni ikoreye muri uyu mutwe baba Umeze nka Watermelon. Watermelon se ubigira ndayirenze ku bibazo Wagira ngo harimo amaturosha abiri. umunani uri kuyagabanya ni 8 Ewe ndumva noneho nari ngiye gutakira andenze. Twagiye kwa hahandi tukajya kwikopesha agacupa ntugerega byose ye n'icyaka nari ifite kora ahubwo bro kabisa tugende bro twagiye ahubwo twagiye manura kavumbu umko yesagira ni ubwo se natwe tumanura kavumbu Serive dukeneye Serive kabisa gira hino ariko ntukajye undi gira hino umva se wewe ugiye hariya ndaguhamagara uze ngo umuntu w'umugabo si bya rimwe uri umuntu w'umugabo bya rimwe umuhaye reka tumanura kavumbi yawe umva reka manura kavumbi cyangwa umva kavumbi karamanya reka nkubwire kurwanya imwe cyane yewe n'umugore araza kungurira n'akandi dufite umugore umwunda dufite umugore angurira n'akandi icupa rimwe rigukuye mu bagabo koko haguruka tugenda hariya hirya no kugura n'akandi aha ntabwo ari mu rugo ntabwo ari mu rugo haguruka tugenda no kugura n'akandi icupa rimwe rigukuye mu bagabo bro God have mercy upon us. bajya bakamugana mu kinyarwanda ngo ugakura mu ivide kugakura mu bagabo bro ugakura mu ivide kugakura mu bagabo kagukura kanguye mu bagabo kabisa cyakora kunywa cyane uretse gato God have mercy upon ugakura us. mu ivide kagakura mu bagabo bakita gute soma ni PBC ni wabo PBC handitse guta ubwo se uzagira umunwa kugeza rya kagukuye mu bagabo pe God have mercy upon us. kagukuye mu bagabo tugende na hariya twufata kandi dufata kandi komeze hano wasinze waje imbere tugende nahereka ingufu tugende I don't want peace. I want problems always. tugende bro acyasha mwana we uzaba umugabo sha mwana uzaba umugabo nuza buriya reka nkubwire Photo. Jujubita. Serivani wamwishe uri kubona kuri kubura namwishyuye tugende tujye no kugusura n'inkweretsi iwanjye ni hariya And I am mumu na too much. Bro, you be mumu. You think say they wise? You are a mumu man. You are a mumu man. Serive Mumu, you call other people mumu. Serive They never show you say you be mumu. wikuru no musi bro How many times would they tell you before you know that Nigeria is not for you?
You want to please others and displease us and displease yourself. And they never leave you. They have left you behind. Not be juju be that. Sorry, oh. Serive. Sinakwishyuye ari kumbaza ngo ntabwo nakwishyuye. Sinakwishyuye wowe. Ntabwo mwanyishyuye. Serive yagiye. Ariko Serive. Yagiye. Serive. Mwanyishyuye. Serive. Nakwishyuye. Serive. Wanyu bariya ho yasha. Amafaranga yanjye yagiye. Serive niwe bayatwaye. Nakwishyuye ari he? Sake n'izure ntabwo wanyishyuye. Umfasha. Amwana mfasha. Acha Serive mfasha. Amafaranga yanjye. Ya baba Serive yagiye. Amwana bubigira amagambo. Une si madame. Nishyura. Si madame. Duhamagare madamu wanjye urebe. Genda unzanire Duhamagare isenge. madamu wanjye urebe. Photo. Not be juju be that. God have mercy upon us. Madame. Amubonye hasi. Amafaranga yanjye. Genda uzanire isenge. Manzi amafaranga yanjye ntabwo Nijye wanyishyuye. nkwishyura nushaka ufate mu ngoto nijye ndi bukwishyure. Nijye ndakwishyura. amafaranga yanjye. Nijye ndakwishyura. Bireka tubanze tumwe ndakwishyura. Utaza kukwishyura bigira ifata. Ndakwishyura. Wewe wamaye iki? Uranyaka? Zana gacupa. Serive. Kumutama amafaranga. Aha. Ntabwo wanyishyuye. Nakwishyura. Ntabwo wanyishyuye. Ebe. Urakora gitifu mu mufuka nakwishyuye. Ndahamagara. Amafaranga yanjye. Photo. Not be juju be that. Amafaranga yanjye. Amafaranga yanjye gutanyishyuye. Kosha. Gikubita vide. Gikubita vide. Serive. Gikubita vide gitaha. Nshura amafaranga yanjye. Nakwishyuye bro. Oya ntabwo wanyishyuye. Serive nakwishyuye. Mfasha. Nakwishyuye. Ajya bori. Ndacuruza manze kunyishyura amafaranga yanjye. Maninywera. Curuza amasanduku. Agashingi. Curuza inzoga. Ugutegera ugendera. Gikubita vide. rebera sha umuntu ndaburara nkabwirwa n'ibyana byiwe bikabirara akabwirwa kumva biba biri kunywera inzoga amafaranga yo kujya guha izo birambona nze nkwereke yego bafata umugabo ugupfiki Yanze kunyishyura amafaranga yanjye namuhaye inzoga yari wangeraje. mwagize iki ariko bikaba by'iki Abashize none. Data.